Күөх шортиктаах Владимир Федоров, Ньурба улууһа. Дьэрэ кыһыл муннуктан Айхал Бүлтээсэп, Айхал Бүлтээсэп. Күөх муннуктан Владимир Федоров. Бу Айхал Бүлтээсэп диэн Үөһээ Бүлүүчэтэ олох эбэдэркээн уол студенныы сылдьан манна хабыс-саҥа кэлээт даҕаны тоҕустан туран юлары кыттан турар. Онно олох уу ньүлдьэҕэй оҕо кэлэн кыттан сүрдээх кыайыылары иһитиспэтэх эрээри бу сахалыы многоборьеҕа баҕалааҕын уонна бу инникилээҕин көрдөрбүтэ. Кини онно астанан үчүгдүк сүүрэн иһин иһин бэйэтин көрүҥнэригэр балачча үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрбүтэ. Онно биһиги бу туохтары өйдөөн хаалбыппыт көрөөччүлэр Үгүскүт өйдүүргүт буолуо, эдэркээн уол кэлэн күрэхтэһэн сүрдээх үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыта. Онтон ылайа бу сайдан-сайдан күн бүгүн Айхал Бүлтээсэп биир сүрдээх таһымнаах многоговорец буолан биһин ибитиэ көстөр бүгүн. Көрөрбүт курдук уол олус күүскэ сайдан спортсмен быһыытынан күрэхтэһэр таһыма үрдээн Бүгүн биһиги күрэхтэһиибит биир лидеринэн буолар. Ол курдук кини иккис миэстэ иһэр. Хапсыһыы буолбута балтараа мүнүүтэ буолла. Биир баал күөх мунуктан тустар Владимир Федоровка, онон дьэ биир налга ахсаанынан кыайан иһэр. Дьэ бу оҕо эмиэ хайда эрэ кутталлаах баҕайытык күүрэн ааста. Бука баһаалыста итинник кыра оҕолору ыытыман. Айхал Бүлтээсэп быйыл республикаҕа 400 метр сүүрүүгэ күрэхтэһиигэ республика чемпионун үрдүк аатын ылан турар. Онон дьэ кини бэйэтин спортсмен быһыытынан биирдиилээн көрүҥнэргэ эмиэ балачча үрдүк таһымҥа таххыбытын туоһулуур. Онтон Владимир Федоров бу Манчаары оонньууларын кыттыылааҕа сүрдээх улахан таһымнаах спортсмен быһыытынан республика барыта билинэр. Кини ону туоһулуур үс көрүҥ спордун маастара. Тустууттар икки аҥаар мүнүүтэ буолла. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Биир нолга ахсаанынан күөх мунуктан тустар Владимир Федоров кыайан Көрбү көбүөргэ арбитрынан үллиир Манчаары оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа Хапсаайдан тустууга Саха Республикатын спордун маастара, көҥүл тустууга Россия спордун маастара Айаал Романович Павлов. Окси дьэрэ атахха киирэн баҕарар Айхал. Биир мүнүүтэ хаалбыта. Дьэрэ биир налга ахсааннаан Владимир Федоров кыайан 4 сөкүндэ хаалла иһитлэр. Окси, дьэ атахха киирдэ. Оу, оны отурлаачытын охторон кыйын истэ. Онна хапсаайга Маастар буоларын туоһулаата Владимир Федоров ба. Павел Друзьянов. Павел Друзьянов, Айсен Семенов. Яра Кылмыктан Павел Друзьянов, Кылмыктан Айсен Семенов. Яра Павел Друзьянов бэйэтэ анаан минэн Биир да көрүҥүнэн дьарыктамматах уол бу сахалыы многоуйунан олох күүскэ ылсан дьарыктанан Иван Прокопьевич Беллюбский диэн үчүгэй тренергэ түбэһэн уол сайдан үүнэн Дыгын оонньууларын хас да төгүллээх кыттыылааҕа буолбута. Уонна бу наар многоборьенан многоборье күрэхтэрин биири да көтүппэккэ барытыгар кыттан спортсмен быһыытынан сайдан күн бүгүн биһиги үрдээх үрдүк таһымнаах Саха Республикатын сахалыы многоборьетыгар спорт маастара Павел Друзьяновы көрөбүт. Тустууттара биир мүнүүтэ буолла. Окси, дьэ давайте биир балл Айсен Семеновка. Көрөбү курдук Айсен Семенов хапсаҕай кылбар албастарын табан туттан ити эрийэ тардыыны оҥорон чут бүтүрүтэ аһыста. Павел Друзьянов биир бастыҥ көрдөрүүтүнэн былырыын 2021 сыллаахха Горнай улууһун Бэрдиэстээх бөһүөлэгэр ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын многоборьетын үһүс бириистээх миэстэтин ылан турар. Кини утарылааччыта Айсен Семенов Үөрэх управлениетын начальнига Юрий Павлович Подсельскайы киин трибуна судейскай столга кэлэргэр ыҥыраллар. Юрий Павлович Посельскайы судейскай столга кэлэргэр ыҥыраллар. Хапсыы буолбута икки аҥаар мүнүүтэ, балтараа мүнүүтэ хаалла. Биир налга ахсааннаан күөх муннуктан устар Айсен Семенов кыайан иһэр. Хапсыһыы бүтэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир нолго. Дьэрэ хаһыттан ыытатта күүстэ уохтабин. Павел Друзьяновтар бааргыт дуу? Айсен Семеновтар! Дьэрэ уолаттар эһиги хаһытаатахтарына күүстэрэ күүс эбилэр. 30 секунда хаалла. Дьэрэ! Биир балл. Кыл муҥтан устар бөҕөскө. Ахсаан биир бииргэ. Окси, дьэ бэккэ ымыраны бэйэтэ үтүрүллэн Оо, Тиранрахха киирдэ. Үс кыайбалын ылла. Уонна бу көрсүү кыайылаанан буолла. Айсен Сеп. Дьэ билигин бэлэмнэнэллэр Павел Друзьянов уонна Владимир Федоров. Хапсаай күрэҕин.